Koktoma Shabrung Bakakshteni Bishinga Kalainai Tuikumba College Ruaja Parani Takok Bonadon Tripura by Boko Sarati Mala Tripurani Nokongne Koktoma Takok Bonadon Tripura by Boko Sarati Mala Tripura Khorokne Shajak Te Khoroksha Shajlati Hokai Chaitong the Zamani Hokai Janani Nunani Kologi Hanke Boyne Aro Haba Hoba Tangai Salai Tanglai Tonglai Jamani Oba Haikeno Hatai Kologo Shal Kabangma Romono Hokai Boyne Aro Haba Hoba Kai Chai Tonglai Jamani Koktoma Angka Tanglai Bisik Bakaka Hokai Jate Jate Boyne Aro Samu Tangte Yagul Shute Shute Jana Nangna Ajete Basabati Rokno Charite Shakhamia Angai Langma Shasoi Tanglai Mani Takok Bonodon Tripura by Bukok Soroti Mala Tripura Khoroksani Ulo Khoroksake Langma Are Tangbay Mani Kalangi Tangmani Shaju Khoroknoi Shajla Khoroksano Kalangi Tangjaka Shajugokra Kolpona Tripura Shajla Ruhel Tripura Tai Shajak Zerai Sunati Tripura Buma Bupasong Matai Jai Tangmani Yagulo Tongma Tai Kerikha Naineke Kerikha Charinai Kerikha Buma Bupa Tangai Kalangjak Nok Tongmarok Bahino Bai Tangbai Tabok Bolong Chawi Tangbai Kha Tongna Tai Keri Ingai Yong Poni Chandra Tripura Bai Tangnai Bisik Ba Romonyo Tongai Jaka Borla Tangnai Piaba Chaya Chugya Bikra Rokni Bagai Nukong Chugya Rokni Bagai Bipil Nukong Rokni Bagai O Hawo Thai Keri O Hawo Chubanai Keri Nuknai Keri Biyong Puni Chandra Tripurano A Khorok Thamchare Rokno Tangnai Bisik Ba Romonyo Jemantei Ajibu Chari Khandi Toni Mani Nin mung klai tete? Kalpana. Oh, obrong nin to bayrok de. Nung bo klaso puri. 6. Aru nin bayrok klai? 1. 3. Mung rok samano nin mung? Ani bungda. Kalpana. Aru nin bayrok ni klai? Sunali Rahel. Oh. Nini ma babu thimani nung sade saman. Nini ma babu rok je fru thikya nung sade saman. Tabu sorowai baga tung nung. Sorol mane sorowai bak sanung tung tabu. Yong bai. Piaba Takok Poni Chandra Tripura ni Bahaino Shal Thangma Hai Umor Bangreruk Ngai Tongo Umor Pai Tongo Tongna Thai Keri Jana Jamu Keri Naikol Nai Kebu Keri O Khorok Thamchare Rokni Bagai Yagulo Bomotai Jai Thangka Hanke Tamung Nai Abono Tiwana Jak Tabo Takok Poni Chandra Tripura Tongmuno Hapangni Bakakte Kagnang Lokorokni Bakakte Mongshapano Kaisa Tongnani Janani Doglam Piaweri Hake Chuba Mongkairi Hake Borokni Tinang Jati Hai Angnai Tongnani Khorok Hoinani Kaisa Nukun Mannai Wati Paike Kaisa Bomnani Thai Mannai Mung klai da? Punisandra. Oh, uji thinani o sera. Bata. Aserai rok ni klai tuma klai ning. Serawa. Serai ni hle tuma klai. Young klai bwana. O serai rok tabu mane soro palopur borok no. Sorowai baksa tung serai rok. Angbai baksa dong. Bisuk busorong kabur thi. Thimande. Thimane pauso. Naның 뭐 angbai sik kri phile. Sum khana ka serai rok ni nokhok krei hani. Kre. Tuma sanung serai rok ni thani tabu. Serong tang le bang thari dia au dia lai. O si mas wasa yara lai nang pa ko sokla di ala anu soi kriya sa ni karani. Burang ma bidung ha ai ni lai ni. Serai rok poriyo na bla. Serong ni pa ro lai da. Khorok tham. Oni ni mung klai tuma da? Punisandra. O jagan mung? Jaga malai ti kumba karje ro da
Takukte bukuk song hoda chaya tongmani jorabo jora hamya tongmani jorabo kabangma lokorokno no kisa masa chubalai borokno kok kaham lam kaham phonoklai lama sunamari lekha siniti prasarokno khaganang subamung ganang kabangma ti prasa motha tei adongrok borokno lama kaham phonogurikhe langma hai langma manano borok bahaino sabrum tui korma kali joi ruaja parani chimi chini koktoma thumero hornai Premanando Tripura ni rohorja koktoma kok Tripura